chini Unakoti ni maximum chini je warriors rok tei amchaini lukurokni hamjakmung tei chubamung tei boni diyaimungni bisingtwi kaham kwrwng kheno chwng miyao Dharmanagaro, sorry, Kumarghat o chwng phai sok phaikha. Hingkhe oroni lukurokni je hamjakma tei boroni je yoknani muchungma abono kha bai mane uansugwi tongphano bukhuk bai tei expression khai maya. Tei bishes khai chini oroni je leaders tongnai rok tei social organizations, jemon miya phuru Chwrai organization phaikha, boni pore Chwrai community ni theke, boni pore chini Khotriyo somaj no phaikha. Omo hai khe kwbangma communities ni, hingkhe kwbangma kormochari khai tei bo borok bumung prokash khaimaya photo bujak maya, jara government officials khai tongnai borok bo phainai malai phaikha tei phan rw phaikha. Hingkhe tei bishes khai oroni elakani chini borom gwnang MDC, man gwnang Dhiren Debbarma, tei oroni chini je YTF ni je leader tongnai rok, borok bo jotono tini bo thangbai nai norok nuknai. Hingkhe bono bo paiphlaiya mane hambai, bo amswk arrange khaikha, mane abo nok hai ma tongo tei himwi tongwi bo, omo hai khe bo arrange khaikha. Ar jara ani loge himnai rok, ani bo yathek rok sama bagwi, mane soriamung man bagwi jotono ang phaiwi room o daily naisukmani aboni bagwi kuno jodi omo tongkha khe nakar sanani se jotoni thani. Hingkhe jotono ang bo naikol mansukliya hai wng tongkha se, karon nije se choliya hai wng thangkha khe. Hingkhe borok to kwbangma phaio thangwi tongo. Hingkhe hai phano chwng kaham hamyani bisingtwi phano kosto mosto chwng tini Kumarghat ni simi haini hai teisa chwng tini kisa distance short khainai. Tini chwng Panisagar jora chwng thangwi soklainai, hingkhe tabuk start khaiwi Panisagar ni yagulo khe chwng teisa Churaibari ba boni Noagaon omo hai khainai chwng agoknai. Hingkhe tini hingkha khe chwng aroni bo chini je district ni je leaders tei aroni amchaini borok rok aroni bono borok tini chwngno bathak di hinwi sakha Panisagar o, hingkhe Panisagar ni bagwi tabuk agoklainai. Hingkhe ang kha khlaio government, rajya sorkar wngthung, kendra sorkar wngthung, chini je emotions, Tiprasarokni emotions, Tiprasarokni je mokolni muktwi, je bwkhani kok, abono government kha khlaio. Chwngno jodi Bharatni bwsa hinwi borok monoi khaio hingkha khe, borok uansuk hingkha khe, borok obosoi chwngno bo naikolnai, twi dulnai, tei chwngno chini je justification borok khainai hinwi ang kha khaio se. Phiya bo joto din justification maya sak jora twi chini movement no chwng strong ma tongninai hai se. Tei phiya phuru bubagra bo teisa kok salai phikha, bobo sir hingkha khe nangkha khe ang Delhi himwi sogwi mani yagulo ba sogwi yaku swkang phano chwng nangkha khe joto to Delhi thangwi mangla hai se. Kisa kwnwi borok se, koyekjon borok se Delhi to thanai. Hingkhe bad baki hingkhe chwng social organization wngthung, tamo politician wngthung, joto miliwi no chwng Tiprasa wngwi omono fight khaina nangnai. Chini je o je chobano chwng mwthagwi chukya. Chwng chini o chobano chwng para para tongwi bo demonstration ma khainai chwng. Nini democratically, peacefully chwng apatoto chwng Mahatma Gandhi ni yathekno, bini yapai lamno chwng follow khaina, chwng peacefully chwng solidarity tei chwng Tiprasa yoknani muchungkha, abono chwng sorkarno ma phunuknai. Chwng jodi ekjut wngkha khe, thansa tongkha khe, oboisoi sorkar chini kokno ma khwnanai, ei sorkar omono serious twinai hinwi ang kha khlai se. Hambai.